IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Maamendaran ti Burial Assistance Program iti Solsona, babaan na iti maysang ordinansa. Segon na Kansanggunian Bayan Member Benigno Aquino, nadlawan ti konseho ang mababuso ti programa agsipod ta saanen ang maiyan natop ti daan na guidelines sa iti agtama a sitwasyon. May nay iti raytoy mapabaro dagiti guidelines sa tapno ng saysaya at matlaang ti pan naka-implementar ti nasao nga programa. Aslang madlawan mi nga kaslang mapabusar iti pan naka-implementar na detoy. Digiti nga minimum unang guidelines and saanin nga mayan natupay iti agdamang nga kasasaad. So nga naamendaran digito tapnon ti kastaket nananay nga maipaaymet laing kariti umno nga kakailyan mi nga masapol nga maikan kariti nga tulong. Iti burial assistance tayo adada digiti guidelines nga na i-TED kastamit iti medical assistance masapul nga iti referral nakit agapo metlaing kariti government hospitals, clinics, RHU tapnon ti kastakit nan anay ti pan naka i-TED na digiti nga benepisyo para kadigiti kakailyan. Ngam ti burial assistance sir manot mauawat ti nagpasina nga pamilya no ko. Iti makaya mitlaing iti munisipyo mi ket agpatinggay iti 6,000 pesos iti maawat ng assistance. Kabayatan na naamuan na ti maipaay karay di pamilya ang nagpasina kat umabot iti 6,000 pesos manipod iti lokal a gobyerno. Para iti IFM News sa Idol Bernadette Toledo, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.